Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Sa iko taudua ga au na waraka. kei na veibogi kece. Veitalia nomu bera mai, nomu bera mai vei au. Ke mani balavu sara na gauna, au na waraki iko me vaka na noqu vosa. Ke laba na cagi se tau dina uca, au na waraki iko tiko ga. Sa iko taudua ga au na waraka tiko. E veisiga kece ga kei na veibogi kece. Veitalia nomu bera mai, nomu bera mai vei au. Ke mani balavu sara na gauna, au na waraki iko me vaka na noqu vosa. Ke laba na cagi se tau dina uca, au na waraki iko tiko ga. Au na waraki iko tiko ga. Sa iko ga vu ni noqu wawa, veitalia sara nodra vosa. Sa iko ga sa nomu na lewa, noqu dina sa dodonu mo kila. Ke mani balavu sara na gauna, au na waraki iko me vaka na noqu vosa. Ke laba na cagi se tau dina uca, au na waraki iko tiko ga. Au na waraki iko tiko ga. Sa iko ga vu ni noqu wawa, veitalia sara nodra vosa. Sa iko ga sa nomu na lewa, noqu dina sa dodonu mo kila. Ke mani balavu sara na gauna, au na waraki iko me vaka na noqu vosa. Ke laba na cagi se tau dina uca, au na waraki iko tiko ga. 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 Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa totoka, na domo ni nodrau veivakamarautaki. Ia o Josi Sagaitu, vakatalega kina vei Josefa Namatua. Ena Radio Bula Duavata, sa vakadonu tale ga vei keda na kaloko ni oti e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Eda na qai veinanumi yani ena sere. Vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? E ratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco ki na chaser ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga yani na nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 774927976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Ia calata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kenadau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Da veinanumi mada ena sere ena yakavi vinaka nikua. Dua na mata ilawalawa ratou kere sere tiko mai. Me nanumi kina o Naisua Tokasa, bula Tokasa Naisua. Na vuku ni qaravi tavi mai Navoci mai Nadi, dou bula vinaka lewe ni koro vakaturaga mai Navoci mai Nadi. Vakatalega kina vei Tema Nasautau, bula vinaka. Waisea Busanti, ratou na sarasara tiko qo, Simione Mila, bula Simi, vakatalega kina vei Mele Senikuraciri. Bula vinaka Mele. Vakanuinui vinaka tale ga vei ratou na vasaisai tiko qo mai Mountain View. Bula vinaka vei kemudou mai Vailele, Saivora, Nauakarawa, kei ratou kece na lewe ni nomu vuvale ena yakavi vinaka nikua. Peter Francis, bula vinaka, bula vinaka. Vei kemudou kece na gangs mai Border Town. Io, kila ga ni sa tekivu me lutu tiko na yakavi. Bula vinaka, bula vinaka Peter. Vakavinavinaka na vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Mai Novato, bula vinaka Savai Ravasu. Vinaka saka vakalevu kemuni, Bulotau, na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Marama mataqali, bula vinaka Mareta Kaloudau, au kila ni o ni nanuma tiko vakabibi oya na tacimuni mai Sacramento ena yakavi vinaka nikua. Vinaka saka vakalevu na veitokani mai Walnut Creek, ka vakabauta na vanua o ni veiqaravi toka kina, Mareta Kaloudau. Vakatalega kina vei Lucy Tanoa. Bula vinaka, curumi tiko qo na vili niu. Oi, nanuma ga de o ni sa suka saka. Ia, tomani tiko na vili niu, dua beka na job e lutu koso mai Koqo. Sega ni dua na niu e lutu cala vua na marama ni Nadroga qo. Mai Santa Rosa, bula vinaka. Nanumi kina ratou na noqu itokani o Lela, Sam kei Finau. Kerea ratou dua na sere Kati qai Calidi. Sa dina, sa dina, sa dina. Ia. Vakanuinui vinaka tale ga vei Nolani Beka. Vakanuinui vinaka tale ga vei Tevita Soki Vavalagi. Mai na Waidroka Bay, dou bula vinaka liga ni veiqaravi. Mai Waidroka ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei iratou na matailawalawa. Ratou vakaraitaka mai ni ratou duavata tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vei noqu karua Kuto. Mai Scoby Kuto, e. Mai Kale, vakanuinui vinaka tale ga yani vei kemuni. Sega ni guilecavi tale ga kina vei marama kai Teresia. Kila ni ra qaravi tavi tiko na dua tale ga na vanua na Bay qo. Vaka tale ga kina vei marama mataqali Tora Bose, vinaka saka vakalevu mataqali. Mataqali naita. Na duavata tiko mai na yakavi ni veiqaravi edaidai. Au vakanuinui vinaka tale ga vei ira na turaga kei na marama, ni Kadavu vakabauta sa vakayacori tiko na soso yaqona, ra marautaka tiko ya na kena dolavi e rua na entity nikua mai Santa Rosa, ya na Bula Fiji Agency, vakanuinui vinaka tu yani vei noqu naita e Tuate, vaka tale ga kina vei marama naita tale ga. Miss Torca, vakavinavinakataki tiko na kena toso tiko na bisinisi, vaka tale ga kina na kena dola na sitoa ni Kadavu, se na Kadavu Store. Ena yakavi vinaka nikua, au kila era malaude tiko kina na turaga na marama mai Santa Rosa. Sega wale ga ni ra na turaga kei na marama ni yasana o Kadavu. Sa au raica tiko na itaba, kila na marautaka taucoko tiko ya na kena dolavi dua na sitoa vou, vaka tale ga kina taba ni veiqaravi mai Santa Rosa, oya na caregiving agency. Bula vinaka Elesi Wong, kei kemudou taucoko sara na nomuni mata ilawalawa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tukuna o Taitusi Marayau. Amu sa dege. Dege tio, e? Amu sa dege. Amu, amu. Bogi ni vude na bogi eda. Dina, bogi ni Vakaraubuka, e? Vakasinai. Vasinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curu miau, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke. Tu cake mada mai tu isi. Lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kauwai nomu siga ni sucu edaidai. Toso mai noqu lewa. Mai tukuna vei au nomu leqa. Masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, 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 au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, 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 amu sa dege. Nations Production. Junior. vata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na Vude ni Yasawa oya vei keda. Waisea Vuniwaqa kei iratou na nona matailawalawa, sivi vei keda na 4 ena 20 na miniti. Kevaka o ni sa qai sema tiko mai na Radio Bula Duavata ena iotioti ni siga ni noda veitomani ena macawa oqo ni bula, ni mata vinaka saka mai. Sa keimami kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau. Kila ni siga cokonaki tale tu ga mai noda vanua lomani o Viti, oso tiko na makete ena gauna oqo, so sa ra qai gole tiko i volivoli, da veisivi tiko na 5 na aua, ke bale vei 11 tiko na kaloko mai na noda vanua lomani o Viti. So era vakasigalevu tiko qo. Au vavaraica tiko na itaba, na cawaki. Na cawaki, so era kana nama. So sa ratou kania sara tu ga na sasalu ni waitui. Vakabibi ni dau cacarubirubi mai na boxing, mai na ringi levu ya, ringi cawiri. Ena bogi, vakabibi tiko vei iratou ta. Koya ga ratou sa dau tukuna ga vei nana, qai gole volivoli. Koya ga ya na katavatu, na vasua, na nama, na sasalu kece ni waitui me gole mai. Ia, kevaka e boxing tu na bogi o ra tu mai vale, qai yadra na sigalevu vinaka nikua, e. Koya sa vakayadra tiko, sega ni dua e vakayadra tiko, e vakayadra tiko ga ni sa lako ga mai loma ni rumu na rei, na cava qo? Na siga, e. Sa tadravi koya ga mai loma ni rumu, mai dua na kena vuki, a taro sara yani. E, kemudou, Junior, Junior. Cava sa buta? Ini qo Ju. A buta tu ga dua na kuriti drau ni moli tu. Io. Waraka toka o koya me lako yani e dua, koya me rau sala vata, vata kei na gaga levu nona loulou koba na bogi. Vata kei dua na kuro raisi. Kurikuri sara ko Ratu. Tukuna o koya dua na qai baci caqeta levu na kuro raisi qori. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? E ratou vakasaqa tale ga o ratou, sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay, vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco ki na chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga yani na nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 774927976 se 4153079273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. Yavalata, de o na qai calata ena Radio Bula Duavata. Veitalanoataki kina na veika me baleta na noda bula mai vei ira na kena dau mai na tabana ni bula eso, nasi, na vuniwai. Rogoca ena 4 na kaloko ena veiyakavi ni Tusiti ena veitokoni ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani ni life insurance ka ganiti keda na kai Viti e Amerika. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi na 4 ena 24 na miniti. Bula vinaka, wele, wele, sa dredre tiko qo, o Bulautau qo mai Lalagavesi, mai Australia. Vakatalega kina au vakabula tiko mada ga yani ena sere ka tarava, vei, io. Naita, Alice Galo, ni bula vinaka, vinaka saka vakalevu na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Dua tale na turaga naita, ni bula vinaka se Manoa Kanace, au kila ni ra sema tiko mai Sacramento ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Digidai Bolailai, bula vinaka, bula vinaka Mary Hana Koroi, ni bula vinaka mataqali. Bula vinaka Mary Hana Koroi, vakatalega kina vei Lima Curtis Bati Sarisari mai Coronado, ni sa bula vinaka, Coronado Island. Dua na sere me nanumi kina vei rau noqu turaga Naisa. Bula vinaka, brother. Fiki Nabalarua, au kila mai Coronado, ia, mai San Diego. Vakatalega kina vei Amini Naidike kei Bulou Minerva, bula vinaka Bulou Ema. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, Miss Lima Curtis Bati Sarisari, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Lucy Tanoa, Nawaqa Egi Joy, dua na sere me nanumi kina o tinai marama. Peter Francis, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Namaka tiko mai ni oti e vica na sere qo, eda na rogoca na irogo mai valenisoqo, e. Au qai dau vakasamataka ko na itukutuku au sa qai tukuna oti ga ya ko dredre vaka tiko qo Mareta, e. Ni sega ni dua e vakayadrati kemuni, o na qai yaco tu mada ga ni vale, sa lako tu mai na malawa ni mataka, e. Ia sa era dau tukuna sa sau mada ga sa lotu kemuni tu mai, o sa qai taceba yani vale. O lako ga yani o levei wasu ya kina ga kemu, o sa koto ga o sa kedru tu, e. Sa mataka lailai na vanua, ena bibi ni nomu a lolovacu tu na rigi cawiri, e. Oti ya, o qai Lako mai na, basikata mai na katuba leka, sa ratou yadra beka ga na gone, ratou sa wasea na curtains, e. O na iko mo kedru tu, e. Vakila na ka tini siga o yadra. No yadra ga vaqo sa siga levu tu, e? Sa 11, 12. Junior, Junior. Io, e vei o nana. Koya lako tu i na makete. Na cava sa vakaraitaka mada mai na katalau, na cava sa vakarau tu? I Ratu, dua na kuro ni ti, na kuro ni ti sa vutu na drau ni moli. Io. Vata kei na dua na kuro raisi. A? A baci u caqeta laivi lalaga na kuro raisi qori. Au sa lai vaka tiko qo, ie. Na cava mada e leqa ni kuro vei lai caqeta kina? E leqa ga o iko. Me vawai tiko na yaqona, man. Oi, sere! Vei kemuni sa losi tiko na yakavi nikua. Waidonu, Waidonu, Waidonu. somebody, to love somebody the way I love you. In my brain, I see your face again. And on my frame of mind, you ain't got to be so blind. And I am blind, so very blind. I'm a man. Can't you see what I am? And I live and I breathe for you. But what good does it do if I ain't got you? If I ain't got you? Oh, baby, you don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. You don't know, you don't know, you don't know. I want my life to be, to live with you, to live with you. Ooh, baby, you don't know what it's like. You don't know, baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. No, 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 baby, please. You don't know what it's like. You don't know, baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody, to love somebody, to love somebody the way I love you. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Found you, Mr. Yeah, bring it back to me. Found you, Mr. Yeah, bring it back to me. Oqo na irogo mai na valenisau oqo, na Maoli Mart, 8525 Montgomery Drive, Suite 203, Santa Rosa, California. A vakatoka vei keda e 17 na miniti me 5 na kaloko, Radio Bula Duavata e San Francisco. Sa vinaka, da vakavinavinaka tiko ena kabani vinaka na Maoli Mart ena vuku ni nodratou veitokoni tu ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka, ena kena dau cauraki tiko ena veitukutuku eso. Ni dau vakauta mai, au na gadreva tale ga meu na vakadeitaki keda, e sega wale ga ni tukutuku ni soqo se na veika e vakayacori e Mereke. Kemudou mai Europe, dou rawa ni volavola ga mai na nodatou drau ni veva ni volamata, e vakatalega kina mai na noda vanua lomani o Viti. Ia, na ratou sa veisureti tu na lewe ni tikina ono e Kadavu, e Ono Foundation, oqo ena vuku ni dua na seafood banquet, ratou a vakayacora tiko ga oqo me ratou na kumuna kina dua na ilavo ena vuku ni kena na dau qaravi tiko e 11 na koronivuli e loma ni yasana o Kadavu. Era na gonevuli na qai tekivu na vuli na yabaki vou, sa dau vakau e nodra yaya taucoko ni vuli me ra lai tekivutaki kina, e. Nodra kato, na ivava, na ivola. Au vakabauta sa dua na sasaga vinaka sara oya ena vei keitou na loma ni yasana o Kadavu. Kevaka ni na veivuke kina, au vakabauta ni sasaga vinaka sara, 100 na dola na tikite. Na kena vakamatailalai na veika eso eratou a sa qarava na Ono Foundation e Mereke, nodratou veivuke lesu tiko ena noda vanua lomani o Viti. Eratou na lewe tolu eratou na qai lai talanoa tiko ena gauna sa vakayacori tiko kina na kana vata oya mai na 9 Ross Valley Drive e San Rafael, e California, ena 2 kei na 7, oqo na ika13 ni siga ni vula sara o Me. Ratou na talanoa tiko kina vei keda o Lepani Vunituraga, o Seremaia Qiri kei Anasa Koroitamana. Makataka toka na tiki ni siga oya, na ika13 ni siga ni vula o Me ni yabaki qo. Voleka tale mo tukuna yabaki mai qo, sega, na yabaki ga qo, e. 2 kei na 7 na kaloko, na vanua vakayacori kina oya na Ono Foundation Seafood Banquet, 9 Ross Valley Drive, San Rafael, e California. Oqo e dua tale na ikarua ni tukutuku, oqo na itukutuku ga ni bula mai vei iratou na Santa Clara County Public Health, ena vuku ni nodratou resource fair. E dua na vakayacori tiko kina free vaccines, oya ena COVID, Tdap, vei kemuni na yabaki 18 lako sobu, vakatalega kina na flu shots, e. Vei kemuni na yabaki 3, la gole cake yani. Ena vakarautaki tale tu ga kina na kakana, so tale local resource rawa ni qai lai vakataroga tu. Vakabauta dau yaga sara qo vei keda na veiwekani, vakabibi da sega ni dua na ka e dau vakayacori tu ena veisiga, e. Vakabibi tiko na siga Vakaraubuka. Koya na tekivu ga na veimama ni 1 na sigalevu ki na veimama ni 4 ena yakavi qo na ika28 ni Epereli. Sa qai 14 nikua, ia sa tukuni rawa toka yani vei keda. Na vanua ena vakayacori kina ena Santa Clara County, oya na 1775 Story Road. Story Road, Suite 120, se na rumu 120, San Jose, California, 95122. Ya na itukutuku mai vei iratou na Santa Clara County ena yakavi vinaka nikua. Na kena ikatolu ga, sa dau cauraki wasoma tiko vei keda, oya na siga kei Tailevu. Siga kei Tailevu, o ratou na lai marautaka tiko na turaga marama naitawa ena ikatini ni anniversary ni nodratou soqo mai Laie, mai Hawaii. Ka na vakayacori tiko ena siga Vakarauwai, na ika2 ni Seviteba, yabaki vinaka qo, 2023. Veisureti raraba tu, na veisureti mai vei iratou na liutaka saka tiko na yasana vakaturaga o Tailevu e Mereke. Eda na gole sara yani vakalevulevu, da lai soli ka tiko ena vuku ni nodratou scholarship fund, Adi Samanunu Talakuli Cakobau Scholarship Fund. Au sa vakaraitaka tiko, sa lelevu sara na luve i Tailevu ena vuli torocake, sa dau levu kei ira na ilavo, se na nodra scholarship, a dau soli sara tiko ga ena veisiga taucoko i Tailevu ena 9 na yabaki sa oti. Da kila vinaka na yabaki sa oti, a vakayacori mai na Washington State, mai Seattle. Ia, na yabaki saka qo, au sa vakadeitaka yani vei keda, ratou sa vakadeitaka tale ga mai vei keda o ratou na uluveiliutaki ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu, e sa na laki vakayacori saka tiko yani i Laie mai Hawaii, oya na ika2 ni siga ni vula o Seviteba. Ya na siga Vakarauwai tiko ena Yabaki vinaka oqo. E vica na itukutuku e yaco rawa tiko mai vei keda. Sa da vakavinavinaka tiko kina Mauli Mate ena vuku ni nodratou veitokoni tiko vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au na vakabula tiko vei Livai Vasu, bula vinaka ena Turaga Night, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai. Vakatalega kina vei tinai TJ, mai na Glendale Terraces, mai Los Angeles, vinaka vakalevu, Bulou, na sema tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Litea Koa mai Bole, mo bula, vinaka saka vakalevu, kila ni o ni marautaka na nodatou sere mai Delai Moala, ratou lagalaga tiko vei keda na Seniua ni Ucui na Qarawai. Vakatalega kina vei Mareca Lalagavesi, e sa na marama qo keirau a veitalanoa, vakaraitaka na gauna ga au vaqo. Dua na ka na nomuni dau sema sara toka mai Liverpool, marama tau. Tukuna o koya, io. Gauna ga qai dau live kina sa automatic ga na kena pop nodra talevoni. Dau tukuna ni dau ni toka mai Australia, vaqo rawa ni vuka ga i Viti 3 na aua. Tukuna o koya e dau vakavolekati Viti sara ga mai. Ni dau rogoca e so na sere eda dau rogo vaka tu ena Radio Bula Duavata. Da vakavinavinaka, sega wale ga ni siteseni ni gone iTaukei Mereke, da vakavinavinaka ni na reach sa tu kina na technology na gauna oqo e Viti. Kau vakaraitaka tiko, kevaka e so e vakarogo tu mai na vula, ni sa nomuni vata na sere ni nodra na turaga na marama ni sa na turaga o Tailevu. Ena yakavi vinaka nikua. Ni bula saka na turaga marama naita. Me bili sara tu ga na yasana vakaturaga o Tailevu, e. Who's Tailevu? Tailevu na vanua au maroroi kina. Beta mai yabaki au lako sivia. Bula kau susugi e matini rewa rina. Sa lelevu keu mutuka kiri ra ni waqavuka. Na dali vuni mono seki na usori sara vuni vivi kei na kena veikoro tu yawa. E kamica ga niu gadi voli kina. Na lutu ni yakavi sa kemui ni vidina. Tailevu, push Tailevu. No problem, warai na leqa. Ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. Tina toka lavi yanuyanu turaga, na vanua e loma toverata sa okasa. Tina baravi vugalei kei na mara, e loma ni vanua nona nona wai ni buka. Kina Vualiku, Korovou, Yao sara, sema kina mena ni rau vanua vata. Koto kina ceva tokatoka kei na kela. Koi lelei na muka tau rau bula. Tailevu, push Tailevu. No problem, warai na leqa. Ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. Ni tovolea tu na kena kakana, na lemu malu ni wai ni buka sa yawa. Kai ni na kini na tuasa mai Verata, buka qari vatu ni na mara sa qama. Ni vosoti au isa noqu mataqali, na sere oqo e warai ni noqu ni na. E kamica ga meu sere laka yani, tomoqu ni matau mai tomodali. Tailevu, push Tailevu. No problem, warai na leqa. Ke warai, ke warai, ke warai na saqa, na taubale ga. Let's go! Beauty and the yoga, I'm missing out the quarter. I will be time right, I'm gonna tell you just to leave ya. I'm gonna to be blessed. I'll be my next of kin. I'll give you my money, my whip and me. I saw my Cinderella, I will bury me. I take my hand, and enemy love forever loving me. Hi baby, how you doing? What's going on? You know what I'm saying? I say you from a bouncy back check. Put it stone. Mataka vou, matanisiga cila mai. Ovalau, Ogaue, rau tu mai wai. Au qai tu ka vakararai, au sa loloma kia tu lomai. Mai na igani kei Manuku drau bula mai. Biu ko Valolo meu gole yani ki wai. Vatumavaca na vale ni cina mai na silai. Ki na imawi meu rai ki wai, ucuna ko Kaba sa rairai. Ki na imatau na koro ko Suva sa rairai. Au sa lavi au e loma ni tatali na buki ko na ua era sa kuitaki kalokalo na vula noqu kabasi mai na. Au sa lavi au e loma ni tatali na buki ko na ua era sa kuitaki kalokalo na vula noqu kabasi mai na. Sa na dua dina na siga ni kilu vinaka edai. Totoka na draki qai maravu tu na wai. Au qai tu ka vakararai na siga ni sa katakata mai. Cakau tosa vuna meu sili mai edai. Na imawi ki vanua meu rai lesu qo. Nanumi ratou na wekaqu dina mai Noco. Buka se rairai bokono, ratou se sogosogo vei buto. Dou sa yadra, dou sa bula vinaka qo. Au sa lavi au e loma ni tatali na buki ko na ua era sa kuitaki kalokalo na vula noqu kabasi mai lagi. Au sa labi au e loma ni takali na gubi ko na ua era sa kuitaki kalokalo na vula na vuka basi mai lagi. Mataka vou mata ni siga cila mai. O Valau o Gau e rau a tu mai wai. Au qai tu ka vakararai, au sa loloma ki a tu lomai. Mai na igani kei Manuku drau bula mai. Sa na dua dina na siga ni kilu vinaka edai. Totoka na draki qai maravu tu na wai. Au qai tu ka vakararai na siga ni sa katakata mai. Cakau ko sa tu na meu sili mai edai. Au sa labi au e loma ni takali na gubi ko na ua era sa kuitaki kalokalo na vula na guka basi mai lagi. Au sa labi au e loma ni takali. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, seruserevi mai na maqamaqa ni loma ni tabara oya vei keda. Sa vo toka vei keda e 1 na miniti me 5 na kaloko. Au raica ni levu sara tiko era volavola tiko mai. Dua na matailawalawa, au kila dua na turaga ni Nadroga qo. Kerekere sara tiko mai Georgia. Noqu weka, ni oti e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai vakatagitaki yani na sere a buli sara ga me baleti kemuni. Ia, eda qai veinanumi yani ena dua na gauna lekaleka mai qo. Vinaka saka vakalevu na veitokani Radio Bula Duavata e San Francisco. E cila vinaka tu na siga, driwadriwa tu ga na cagi. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega, e sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na noda taupepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E dua na mate kunei tiko vakalevu vei keda mai na wasa Pasifika, na hepatitis B. E kunei ni dua mai na veiya 12 na lewe ni vanua mai na wasa Pasifika e Merika ni tauvi ira tiko na mate oqo na hepatitis B. Oqo e levu cake kina na kena rawa ni veitauvi se na tauvi iko na mate ni gacagaca se liver cancer. E dredre me dua e kila ke sa tauvi koya tiko, me vaka ni sega soti na kena ivakatakilakila se symptoms, vakavo ke sa bibi na mate. E bibi gona kina mo na vakadikevi me baleta na hepatitis B. Veitaratara mai ki na talevoni 510-674-5843, se sikova na nodratou website, www.sfhepbfree.org. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusikusi i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 203, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Packers ice cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa sivi keda na 5, na 5 saka tale ga na miniti. Vakabula tiko vei Metuisela Fifita. O, malo, malo sara vakalevu. Vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Sa tuai Nuqai Laubo. Au kila ni drau sema tiko beka ga mai ena nomudrau vale mai Reiwai. Metuisela Fifita, sa loloma vakabibi tu yani vei nomuni bulou kei iratou na gone na yakavi vinaka nikua. Dominica Lutua. Vinaka vakalevu, bula vinaka Dominica Lutua. Vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Au na vakanuinui vinaka tale ga vei Paulo Serukai Ratu. O, mo bula vinaka, bula vinaka kemu. Sema tiko mai Heartland Muanikoso. Ena yakavi vinaka nikua sa yawa, yawa vakadua, e. Ko Yasawa me yacova Niuciba. Vinaka vakalevu, bro, na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale ga vei tinai TJ, bula vinaka, bula vinaka kemu. Vaka tale ga kina vei Ma KT, malo vakalevu sara bula. Dua na sere me nanumi, dua na, oi, Somiti ka vala toka mai yasana qori, bilo ti kei na bisikete pa. Kena vakananumi tiko ga na noqu siga ni sucu nikua. Bisikete ga sa rawata, isa. Somiti bisikete, vala tiko mai nodratou vale, o Ma KT. Happy birthday vei kemuni, ke nua voleka tu, ke a dua beka a keke me na ravi yani e Samunu ena siga levu vinaka nikua. Anyway, happy birthday. Keimami sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, nomuni siga ni sucu vinaka nikua. Keimami masuta tale ga na Turaga me na vuqa tiko na nomuni veiyabaki vaka o ni sotava tiko nikua ena veigauna sa tu e matada, e. Au na vakabula tiko vei iratou na matailawalawa. Ratou sema tiko mai Tao mai Georgia. Georgia qo da kila sa levu ra biliga tiko na vakasama me sa include taki tale ga ena Six Nations, e. Kila da sota tale ga vata kei na matimi ni Georgia ena rakavi. O ratou na, au vakabauta na official ranking, edatou sa veivolekati tiko, sa ratou sa tiko vakalailai cake vei kedatou na matimi ni Georgia. Tiko vinaka na forwards, ka da vakavinavinaka vei ira na cauravou. Au vakabauta kena koro turaga o Tbilisi. Qai vakadonutaki au mada mai Lisala Hugavou. Vei iratou na gang qo, ratou tiko mai Tao, mai Georgia. Au vakabauta voleka tiko beka na koro turaga o Tbilisi. Vakabibi ga vei Lilo, vei Seivalu. Dou bula vinaka, bula vinaka kemudou na cauravou ni Viti. Au vakabauta ra konitaraki tiko ena rakavi mai Georgia. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Lisala Hugavou ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo na Mudre ni Cagi. Sere sara ga kei Lisala qo. Mudre ni Cagi kei Gusu i Tuva. Na Care i Nene i Bura. Kemuni taucoko sara na weka mai Nadroga, mai Navosa. Mu sa bula, e. Were ni cola cokoqu sikovia. Na kea iwali mequ dau vadania. O iko ga nenei na vamavonia. Isamu mata e dau votu na viga. Lemu imalimali qi dau divia. Na lequ dina taucokoqu olia. Ia o iko vacalania. Na care i nene bura. Na care i nene bura. Ela mai vuni le bura. Na care i nene bura. Na care i nene bura. Ela mai vuni le bura. Lequ itatau i vua ko monumia. Matani were e dani hogo vaila. E dola tu rua va na yaua. I vua ko ina viga. Na care i nene bura. Na care i nene bura. Ela mai vuni le bura. Na care i nene bura. Na care i nene bura. Ela mai vuni le bura. Na care i nene bura. Na care i nene bura. Ela mai vuni le bura. Isoqosoqo kei na kena vakailesilesi. Sa i Joe Navoti na kena peresitedi. Radinau na kena icavuti, keimami kila tu. Kena itaukei na turaga Ratu. Sega wale ga ni peresitedi, kilai tale ga ni Rajabeni. Unu yaqona kei au sotavi. Dina mai na vukailagi. Biuta mai moce Lau, rau a vodo vata ga. Kei ni a rau qai luaca nona motoka. E bau lua ko Navi, ka rau sese me lai sigani. Ai tovo vakaturaga mai Qarani. Bau dua na beleti, bau mai vagadaci rau rawata. Qai kunei ni nodra beleti na marama. Sasaga tu o Kele, me kauta nona motoka. Levu ni mateni, sa dredre sara ga. Qai qiri ki vale, ka kerei nodra tona. Me kauti koya vata kei na motoka. Sikeli e tavuta tau vata kei ratou na kena vo. Biu tu na motoka ka ratou dro. Lewe rua rau sega ni dau gunu yaqona. Revurevu ga ni vala rau bau vakila toka. Ga ni neimami sere sa veicalati. E kalima nona sa duatani. Kena ikarua e kau kena, nona ivola ni sere rui leca. Dredre ga meda vuka vakabeka. Baleti qo sa kua na tovolea. Tedu wale ga e mai leqa. Io, sa dina sara na beleti qo mai Wellington ya, me sa kakua sara ga ni da bolea baleta ni da tou na lai leqa wale ni tou vei lai bolei iratou tiko na kena taika mai Wellington mai New Zealand ya. Na italanoa ni vakavala gunu mai Wellington. E step ga koya e step, a qai qiritaki ga o nodratou nana e dua na turaga me gole mai. So sa voleka ga ni luvata e nodra isulu era gole yani. Levu ni katakata vata kei na ka e raravi sa ni veibuturaki e dau yaco tu mai Wellington ya, ratou na Watersiders. Ena yakavi vinaka nikua, tuvani vakamatau sara na qaqa ni sere oya mai vei turaga naita Kitione Vunisasari kei ratou na Sini Dawa ni Dalai Dokidoki, ratou lagata tiko vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au kila ni levu sara tiko na veika eda vakayacora tiko ena gauna oqo, na soqo ni vakamau, na veitalatala, au a vakaraitaka tiko vei keitou e Merika e Santa Rosa, oya e marautaki tiko oya na kena dola na sitoa ni yasana o Kadavu, se na Kadavu Store. Au kila ni sa vakayacori oti na kena dola mai vua na turaga mata ni Viti ena matabose kei vuravura, o turaga naita Filipo Tarakinikini, era tiko tale ga kina ena siga vinaka nikua, era vakadinadinataka, era dolava saka tale ga. Era mata tale ga ni matanitu na kena dolavi oya na sitoa, vaka tale ga kina na Fiji Care Agency. Ratou taukena tiko na dua na turaga ni Yawe mai Kadavu. Bula vinaka na itikotiko vakaturaga mai vale daidai ga, nodra itikotiko na gone turaga Tui Yawe. Dua sa mai cecebue toka nodra drotini ni veiqaravi. Etuati Toroca, naita Etuati Toroca kei Mrs Toroca mai na itikotiko vakaturaga mai Nabulebulewa. Ena siga vinaka nikua, vaka tale ga kina vei nei Tokasa, Buinimasi. Ratou marautaka tiko na nodratou valenivolavola vou, vaka tale ga kina vei ira na lewena ena siti levu mai Santa Rosa Ena yakavi vinaka nikua ya, dua na muana oya mai na noda vanua lomani o Viti, kila ni levu tale tu ga na veiqaravi e dou salamuria tu na siga Cokonaki nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ni totoka tiko na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Au na vakabula tiko yani vua na wekaqu, wekada, oya o Inoke Qarau. Au vu, ni yadra vinaka saka, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Io, dina sara, sa draki sara ga ni kana ika qo, e. Moli rokete, dua na kena dalo. Kemuni na turaga na gone sau, ni vakavuna tale titi ni weli na yakavi nikua, e. Bula vinaka vei Sereima Ratu, sa dola rawa na sitoa ni Kadavu, sa qai vo Nadroga kei Ra. E mutu qai lewa mai na bulu ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka dua na sere me nanumi tale ga kina o ira na gangs ena Valelevu Heart Nursing Home. Vinaka na sema tiko mai na Heart mai Valelevu. O tau Sereima Ratu ga qo, marama ni Nadroga, ena vukudra ga na itabaqase na Heart Nursing Home e Valelevu. Ni sa vakavinavinakataki saka tiko marama bulou, Sereima Ratu, na nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale ga vei marama naita, Dasha Hidden Blood, sa dede. O ni qai, au sega, au beka ga, au dau sega beka niu raici kemuni. Ia sa vakavinavinakataki tiko na nomuni sema tiko mai Dasha Hidden Blood ena yakavi vinaka nikua. Mai Votua, Lekutu mai Bua. Ni sa bula vinaka. Lewe ni koro vakaturaga mai Votua, Lekutu mai Bua, Ben Sarewa kei na nomuni vuvale. Vinaka na sema tiko mai. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Makiti. Malo, malo vakalevu sara na veiqaravi ena yakavi vinaka nikua, vata tale ga kina vei Mrs Nanovo. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni duavata tiko mai ena yakavi vinaka nikua ena nodatou sala ni kakaburaki vakavuvale, oya na Radio Bula Duavata, e. Qo e dua na sere, na Raluve kei Burotukula. Ni sa bula vinaka taucoko sara na Raluve ni Burotukula. Niu cavuta oya, au vakabula yani na yanuyanu totoka Matuku. Au kila ni lelevu sara na turaga marama ni Matuku era tiko saka ena vanua levu o Mereke. Sa vakamalo tu yani vei kemunu ena yakavi nikua. Qo na italanoa ni matemateca dina mai vei ratou na Cagi ni Delaiatova. Noda vata tiko na veiwekani, da sema tiko mai ena Radio Bula Duavata. Ni sa sivi toka vei keda na 5 ena 23 na miniti. Namaka tale tiko ga mai oya na porokaramu vakatokai tiko vei keda oya mai na 6, da na qai veitalanoa tu yani. Vakailavo ena Vakaraubuka. Ya na yaca ni ulutaga da na veitalanoa tiko kina vata kei noda vulagi. Ena talanoataka tiko na concept na sole. Na qai vakamacala kina vakamatailalai noda vulagi o Semi Tukana ena yakavi vinaka nikua. E sema sara tiko mai Australia, vakabauta eda na veitalanoa tiko ena yakavi vinaka nikua ena porokaramu Vakailavo ena Vakaraubuka. Ia, sere tale ga qo na Raluve ni Burotukula. Ni au na vakabula tale ga yani vua na Ravouvou ni Burotukula tale ga, sa qai sema mai qo, Tawai o Kala. Isa, e. Malo, malo, Tui Matuku. Ipereli rua dua ena volamata. E cadra mai koya Cevula ka sera, sera vei au. Makua liliva ni matamu, au mai wadra balavu. Au kino calo na gagano ni lomaqu. Mani vacava kena dredre. Veivosa e rogo, au na dei mo kila. Cavuta lei, na luve ni Burotukula. Au sa rui matemate dina. Kula e veisiga na kena kamikamica. Mudre na sauca ena ceva na noqu vanua. Kena baravi noqu bula me daru yabeta. Kamoravi e yasaku noqu lewa. Mani vacava kena dredre. Veivosa e rogo, au na dei mo kila. Cavuta lei, na luve ni Burotukula. Au sa rui matemate dina. Ke veisau na draki, yalo vakacegunia. Me yavu dei ni veikilai ga na dina. Oqo a tagica. Mai lagi me cavaki bulu na noqu dodomo oqo. Meu toqu au vakamenemenea. Mani vacava kena dredre. Veivosa e rogo, au na dei mo kila. Cavuta lei, na luve ni Burotukula. Au sa rui matemate dina. Cavuta lei, na luve ni Burotukula. Au sa rui matemate dina. Au sa rui matemate dina. Au sa rui matemate dina. So na bogi, so na siga, oqo yawa dina. Au kacivi iko voli noqu dia. E yasamu, e utoqu, se volai na yacamu. Meu nanui lecava beka vakacava. Na vulagi se noqu isau, se rau mai gata vakavoli. Na mai lusi ka mai mamau, nona dina voli saka vei au. Noqu gauna na yagoqu, au solia vua me Kei na utoqu e se nomu gole ga. So na ka na vakasama, galili au na biva. Me na yaco na gauna se dua na vanua. Mo na nanuma voli kina na yacaqu isa noqu dia. Oqori ga e so na tadra e veisiga. Na vulagi se noqu isau, keirau mai gasa vata voli. Mai lusi, mai mamau, nona dina volitaka vei au. Noqu gauna na yagoqu, au solia vua na nona. Ia na utoqu e se nomu voli ga. So na tadra vakasama, galili au na dua. Me na yaco na gauna se dua na vanua. Mo na nanuma voli kina na yacaqu isa noqu dia. Oqori ga e so na tadra e veisiga. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Vakalevu toso mai, na rogoca mada qo, nodaru sere Sainia na lewe lagata. Qoroqoro wale ga, ni ko sa dau yabe mai, i tavalequ cava mai cakava. Daru veitauri me daru mai dua na tanoa, dramuna siga toro mai na seresere ni toa. Drau tu cake na watida, daru se dabe ga, i tavalequ qi mataku sara ga. Tavalequ toso mai, daru curu tale ke, ni sosobo le sa vica na kaloko. Ko vunitaka noqu cina, me yacova ni sa maca, i tavalequ cava noqu cala. Daru veitauri me daru mai dua na tanoa, dramuna siga toro mai na seresere ni toa. Drau tu cake na watida, daru se dabe ga, i tavalequ qi mataku sara ga. Ra vosa kudrukudru voli, na ceguya na nodaru gagadre. Drau gunu yani maca qo me kua na kara. Daru veitauri me daru mai dua na tanoa. Drau gunu siga toro mai na seresere ni toa. Drau tucake na watidaru, daru se dabe ga i tavalequ qi mataku sara ga. Daru veitauri me daru mai dua na tanoa. Drau gunu siga toro mai na seresere ni toa. Drau tucake na watidaru, daru se dabe ga i tavalequ qi mataku sara ga. Moce mada tavalequ, isa au loloma yani, nomu koro ni dodomo mo sokota. Dua bulu wale ga, tavalequ na itatao, moce vayavi me kua na tara ke bai vada. Daru veitauri me daru mai dua na tanoa. Drau gunu siga toro mai na seresere ni toa. Drau tucake na watidaru, daru se dabe ga i tavalequ qi mataku sara ga. I tavalequ qi mataku sara ga. I tavalequ qi mataku sara ga. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Gauna sa sivi, rui maleka, au maroroya ka mareqeta. Tawa guileca, gauna koya, isa lelewa mo bau nanuma. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Dau lomani mo vosota, nodaru gauna sa mai cava. Kena kamica tomani tale, nodaru lasa rui gasagasa. Nomu tu yawa au galeni, matamu vei au e dei tu ga. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Voleka mai mo sa lako, loloma levu vei iko. Voleka mai mo sa lako, nanumi au niu tu eke. Voleka mai mo sa lako, nanumi au. ka ni